agkatan na katang maglakbe, miyagnanagnan, alang malalakwan, biasang makiramdam king bie ring aliwa, king sangising da ring aliwa. Everyone is called to greater participation in the mission of the church. Gawan tamu pung mayan ing bie, sumaup tamu pung gawan mayan ing kaligtasan karing aliwa. Personally pu, 65 years old na ku early next year, on my way to my retirement age. Kalupa yu pu, asawa at anak ku, king pisamban ayanad ku la mu naman. Mupin, uli ning sakit ning bie, ding anak, sinaup lang manintun suwerti, makiutus la karing aliwang tau, karing aliwang bansa. Mekapangisnawa ke pung masalese keng pamagobra ku. Grasya ning Apung Ginu, ing kapagalan, kasinupan, at tiyaga. Saup at lugud ning Dios, agyang dimut mu, makasaup ku karing kapatad, kamag-anak, kapamilya, makapagdugtung bie karing kaparang tau, lalung-lalu na karing maina, makaibie ditak a tula karing aliwa. King kanaku pung pamagobra, karetang mapilan a pamilyang atagkil ku pamibiebie, nung meging masampat kekayu, keep it up. Grasya na pu ning Apung Ginu kekayu. Kareta pung taung mayap meging malam kanaku, dakal pung dakal a salamat, grasya na ning Apung Ginu kekayu. Kareta pung king pamagobra ku, atin kung atakiran, sasarian man o ali, panupaya yu ku pu, ituring yu pung grasya na ning Apung Ginu kekayu. Adwa na pu ning mission talk ngening bengi, nanu mang klasi o kategorya ing mission a tingwanan tamu king Dios, daptan tamung mitmung katapatan, mitmung tula, mitmung kapamintuan karing kayang kaburian, karing kayang panaun, at karing kayang paralan. E tamu man aintindian potang mumuna, dapat daptan tamung mitmung kapakumbaban at kapasalamatan, akit tamu ing bunga na ning kayapan na bandang tauli. Atin pa ba talagang Pasko? Bustan yu pung iyapag ku la at ipasyag ku la ding ditak kung kapasalamatan king Apung Ginu. Salamat pu, O Dios, ala nang sumbagal, mewas na la ding kanakung kasalanan kapamilatan ning sakramento ning kumpisal. Leko mu la ding takut ku, elelan mu lang sikanan ding kapigaganakan ku at kamua. Salamat pu, O Dios, karing kapamilya, karing kapatad kung king pisamban, karing kakaluguran, menantabe, menaid kaku kabang dalan. Salamat pu, O Dios, ining tansu kung pangatau, ditak-ditak pepadalisayan me ing kaladua ku, ban maging gintu ya arapan mu. Salamat pu, O Dios, parati mung pabakal kanaku ing kababan a lub, pamagtiaga at pamagtiwala keng babie mung pag-asa. Salamat pu, O Dios, busal na ning kapalpakan ku at dalundum dinalan king bie ku, dininan mu kung sala at sikanan a lub, ban magtiwala ku at manusig ku king planu mu at king pamilya ku. Salamat pu, O Dios, king kakaluluan. Salamat karing kasakitan. Salamat pu karing kapagsubukan. Ing kaburian mu, iyang meging kaburian ku. Salamat pu, O Dios, king peace of mind, king liberated spirit. Ayaniyag ke ing pasinag karing mialiwang tema a daralan ning kutang, atin pa ba talagang Pasko? Maniglo na ku king panyatang ning Pasko. Salamat pu, O Dios, salamat kang Indu Maria, mikakaratunan ku pilubluban, ngening malino na kanaku ing misyon mu, ing kanakung gagampanan. Anggang buri mu ku pu, Ginu, the mission continues. Wa, ating Pasko, pasibayu pu, benging Dios pu kekongan. Dakal pung salamat, Kuya Jess Punsalan. Palakpakan taya pu ing kekatamung kaparokya, i Kuya Jess, king pung kayang masampat a pamagdake kekatamu tungkul king kekatamung tema, Wa, ating Pasku, nung atin balikid a kapasalamatan. Kaparokya, tandanan taya pu, bakalan taya pu ing kekatamung ikapitung tema. Dakal pu salamat, Kuya Jess, king kekayung pamagdake, kapasalamatan. Tutu pin pu, mayap ing pasalamat. At kalupa na pu ning makasulat king dalit, a meyangu king dalit ning Dalit 92. Nung familiar kayu pu king Dalit 92, mayap ing pasalamat. Atin tamu pung metung a kanta a sinulat na pu ning kekatamung kaparokya, Mayap ing Pasalamat. Dinina ne pung amanung Kuya Don Gomez at dinina ne pung sunis Kuya Nilo Nukup. At pabustan yu pung pigunaman taya pu iti king kekatamung kabengian iti, kambe na pu ning pamagdake nang Kuya Jess Punsalan. Tutung mayap ing pasalamat ku king matas at mayupayang Ginu. Tapat a lugud na, alang kupas, iyang alang patanat kung agkas. Adwa pung kutang na malyari tamu pung pigunaman. Nanu ing bage pasalamat ku king Apung Ginu? Kadwa pu, ninu at kapilan ku tauling megpasalamat karing kapara kung tau? Kaparang tau a maging instrumentu ning Dios, ban turuanan na katamung balikid kapasalamatan. Kaparokya, wa, ating Pasku, nung atin balikid kapasalamatan. Mayap ing pasalamat. King ditak pung katahimikan, king kekatamung sarili, at king katahimikan na pu ning kekatamung pusu. Pasibayu pu, agkatan da kayu, isadya ring kekatamung sarili king banal a Eukaristia, uling ing banal a misa, metung ya pung pamipasalamat king Dios. Mass is our thanksgiving, a form of thanksgiving prayer to God. In the silence of our hearts, we now prepare ourselves to celebrate the Holy Eucharist. Pakatipun ta pu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing kapayapan, grasya, at ing lugud na pu ning Ginu yang mantabe kekayu ngan. Benging Dios kekayu ngan pu. Atyu tana pu ngeni king kapitu na nang aldo ning kekatamu pung pamagsimbang bengi bilang tanda na pu ning kekatamung kapasalamatan king Ginu. Kaya palakpakan tayu pung pasibayu ing kekatamung Ginu kaniting kabengian ning kapasalamatan keya. At ba tamu ngening maging marapat misundu kaniting pekamatas a kapanyamban, panyawad ta pa ngening pakalulu ding kekatamung meging pamagkulang at kasalanan. Iyagkas ta pu ngening miagnan-agnan ing kapanisyan. Aminan ku Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala ku mina, king pamisip, pamangaman, ampon king pamanyambat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, ing idala na kata sana angga king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, inyang ikit meng milugmuk king kamatayan ing tau, birian meng atmusan king panyatang ning Anak mung bugtung. Ding sablang parangal king pamikatawan nang tau, pangaintuliran da naman sanang miyagum king karela mengabus, uling ing Ginu mingeni at manggaman king alang angga. Pamamasang ibat king mumuna nang librung Samuel. Inyang i Ana, ayawat na ne king susu i Samuel, tiki ne king Silo. Magdala yang metung a torong atlung banutwa, 36 a litrung arina, at metung a luranan ating alak. At dela ne ing anak na king bale ning Ginu, karin king Silo, agyamang anak ya pa mu. Kaybat ding kinatat ing toro, dela re ing anak kang Eli. Nganang Ana, "Mayalang galang na ku mu pu. Aku pu itang babaing makatalakad siping yu at manalangin king Ginu. Oyni pu ing anak a inyawad ku king Ginu. Pekiramdaman na pu ing inyawad ku keya. Ngeni, aku naman pu, pagkalub ke king Ginu. Kabang mabie ya, suyuan ne pu ing Ginu, at simban de karin ing Ginu." Ing amanu ning Ginu. Magsaya ya ing pusu ku, king Ginu kaku talapagligtas. Magsaya ya ing pusu ku, king Ginu kaku talapagligtas. Matula ku uli ning Ginu, pauli na migwagi ku. Ngeni, kalyan ku la ring kakung kasalang. Matula ku uling linigtas mu ku. Simbut na la ring mayupaya, dapot pasiknangan na la ring maina. Detang mabsi, ila naman ngening makayupaya, balang mangan. Kabang ding danupan, ngeni mabsi no man. Pitu ya ayanak ing babaing baug, at magdusa ya ing babaing dakal a anak. Ing Ginu ya ing kakua king bie at magkalub bie. Malyari na katang paten at malyari na katang biayan. Malyari na kang gawang kalulu o mabandi. Malyari na kang ibaba o itas. Itatas na la kabilyan ding kalulu, at liligtas na la ring atyu king pamangailangan. Pakiluklukan na la karing marangal a tau, at babie ne karela ing marangal a tronu bilang karelang mana. Meka keni, o Ari ding sablang bansa, pagmulan ning pamisanmetung at kasalpantayanan ning kekang Iglesia, iligtas me ing meto ketawan a kekang lelangan. Kalugurang kapatad, ing Ginu yang mantabe kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang king sinulat nang Lucas. Nganang Maria, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. Magsaya ing kaladua ku, uli na ning Dios a kakung talapagligtas. Uling e na ku kelingwan, akung maluka nang alipan. Manibat ngeni, ausan da kung mapalad ding sablang tau, pauli na ning mangaragul a bage a depatan na kanaku ning mayupayang Dios. Banal ya ing lagyu na. Kalululusan na la ring makitakut keya, kareng sablang mituki-tuking lahi. Inatyat ne ing mayupaya nang takde, at simbulat no ring mangatas a lub ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari ibat karing karelang trono, at ding atyu king kababan ilang tinas na. Pepakabsian no ring danupan kareng mangayap a bage, at pepalakwan na lang alang darala ring mabandi. Tiparan na ing pengaku na kareng pipumpunan tamu, at dinatang ya ban neng saupan ing Israel a balen na. Pepakita na neng pakalulu i Abraham ampon ding sablang lahi na. At inabayan na neng Maria i Elisabet kilub da ring atlung bulan. Kaybat na nita, minuli ne. Patad ing mayap na pung balita ning kekatamung kaligtasan. Pasibayu pu ing benging Dios kekayu ngan. Salamat pu king Apung Ginu, atyu tana king kapitunan nang aldo ning kekatamu pung pamagsimbang bengi. At ing tema na pu ning kekatamung kapagmasusyan ngeni yapin ing wa ating Pasku nung ating balikid a kapasalamatan. Pasalamatan taya pu ing minunang memie pamigunam a masampat kekatamu. Ne pu, alang aliwa nune i Brother Jess. Palakpakan taya pu i Brother Jess king kaya pung masampat a pamigunam tungkul king pamipasalamat king Apung Ginu. Ya pu ing pekatema na ning kekatamung banal a misa. Pablasang balang magmisa tamu, it is always a thanksgiving mass, ne pu? Misa yang kapasalamatan. Kaniting kekatamung mebasang ebanghelyo, dimdam taya mu naman pu ing kapasalamatan na ning Indung Birhen Maria. Alang aliwa nune ing kayang Magnificat. At ngana pung sasabi king mumunan diling linya na, "Ing pusu ku pupurian ne ing Ginu," ngana, ne pu, "Ing kaladua ku pasalamatan ne ing Ginung kakung talapagligtas." Anti na mung sasabian, Maria, pasalamatan ke ing Ginu. Obat pasalamatan neng Maria ing Ginu? E wari pintalan ne ing pinsan nang i Santa Isabel, nung kekata pung matras bagya bayu ing ebanghelyo ngeni, ausan deng the visitation of Mary to her cousin Elizabeth. E wari sinorpresa ne ing pisan na, at kaybat pintalan ne at binisita ne. At nanung sinabi nang Elizabeth kang Maria, "Kapalad mu," ngana, "nuan ka kareng sablang babai." Anti na mung sasabian Elizabeth kang Maria, "Kagaling mu, kasi ika ing mepili ban maging indu ning kekatamung Talapagligtas." Dapot nanu ya pu ing meging pakibat nang Maria, anyang pinuri ne pung Elizabeth a pinsan na? Ing pakibat na, Magnificat. King salitang Latin, king English, magnificent. King salitang Italiano, magnifico. Dapot king kekatamung salitang Pilipino, magaling. Magaling. Ing taung magaling, matinu ya dapat. Ing taung magaling, makatud yang makatud. Ing taung magaling, balu na pu ing gagawan na at kapilan man e me asambut uling magaling ya. Kukwentu ku pin pu nandin, aganaka ku la reting atlung makipag-obra king Saudi at aliwa la pung lahi, ing metung Egyptian ya, ing metung Thailander ya, at ing metung Pilipino la, Pilipino ya. Mipagbida la tungkul kareng karelang pakamalan a masikan a animalis a pagmaragul da king bansa ra. Of course, as usual, potang ing Pilipino, mekiambula ya, yang magaling at kapilan man e pa isambut. Ngana ning Egyptian, ngana, Egyptian camel, karela pu kasi kamelyo. Egyptian camel, ngana, strong, can carry five people, ngana, ne pu. Kaybat, mekibat ne man, migbida ya ing Thailander, ngana, Thai elephant, karela pu kasi elepante. Thai elephant is stronger, ngana. Can carry not five people, but 10 people, not tired, ngana. E pa kanu mapagal. O neng anyang salabat na ing Pilipino, nanu ing sinabi na, "That's nothing," ngana. Philippine rabbit, ngana ing kaya pu. Philippine rabbit, ngana, can carry not five, not 10, but 50 people. Very fast. Crazy driver, ngana. People inside shouting, ngana. Siguru kaskasero ing kaya ne pu. Talagang aliwa ya kapilan man ing Pilipino. Magaling yang magaling. I Elizabeth, pinuri ne pu i Maria. Magnifico ya kanu, magnificent ya, Magnificat ya. Dapot i Maria, nanu ing gewa na? Belikdan ne ing tune dapat mipurian. Belikdan ne nung ninu ing talagang tune magnifico, Magnificat, nung ninu ing tune magaling. Ninu? Ing Apung Ginu. Ya kanu ing tune magaling, kaya dapat ya ing tune pasalamatan. At kaybat telabtaran na lang Maria retang pengawa nang makapagmulalang bage ning Ginu, uling ya ing tune magaling, ya ing tune Magnificat. Kinabsi la kanu ring danupan agpang king ebanghelyo. Kaybat mikayatin la ding mangalati, miyayangat la ding makaipailalam, mirinan la re kanung mipangakuan, mibagsak la reta kanung palalu, at miyangat no man deta kanung pakakalulu. O ita pu ing sinabi nang Maria, ing Ginu ya ing dapat pasalamatan, uling ya ing tune magaling. Mapalad ku, e king uli ku na aku ing indu na ning Talapangabus, nune mapalad ku, anti na mung sasabian Maria, uli na ning Ginu a kanakung Talapagligtas. O ini pu ing Magnificat nang Maria, pasalamatan ne at belikdan ne ing tune panibatan na ning sablang galing, ning sablang Magnificat, ning sablang magnipiku, alang aliwa nune ing Ginu tamu. Nanu ya pu ngeni ing simpli nang hamun ning ebanghelyu tamu, bang kanita mika-attitude tamung Magnificat a biasang pasalamat? Mumuna, ne pu, yapin ini, kalupa nang Maria a gewa na, praise God for who He is and thank God for what He has done. Ulitan ke pu, bang kanita mika-attitude ta kanung Magnificat a biasang pasalamat king Apung Ginu, mumunang-mumunang dili, we have to thank God for who He is and praise God for what He has done. Kailangan pamu, kilalanan me pamu ing Dios a tune magkalub king nanumang bage makapagmulala king bie tamu. Nung balikan taya pu ing Magnificat, nanu ya pu ing mumunang diling linya? Ngana, ing pusu ku pupurian ne ing Ginu. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior. Pinuri ne pamu ing panibatan na ning sablang kalam. At kaybat neng pinuri ing panibatan na ning sablang kalam, karin ya pamu sinunud nung nanu ya ing depatan nang ning panibatan na ning kalam. Ne pu, what God has done to His people, ne pu, ing Israel. Dimdam taya pu ita king bie nang Maria. Bayu ing eganagana, bayu me lawen ing grasyang tinggap mu, mumuna me pamung lawen ing panibatan na ning grasya, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Praise God first for who He is, and thank God for what He has done. Ne pu, o ita ing paganaka. We have to thank first the giver before acknowledging the gifts. Ne pu, the gifts of the giver. Bakit makanyan? Kasi pu atin tamung maragul a tuksung pwedeng arapat. At nanu ita? Neng kai pu, mas agaganaka taya itang regalung tinggap tamu, itang kalam a pagtamasan tamu, at uli na nita, akakalingwan ta ne ing penibatan na ning sablang kalam, alang aliwa nune ibat ngan yan king Apung Ginu. Ne pu, dapat kikilalanan taya pamu ing panibatan na, ing penibatan na ning sablang kalam. Uling ing tutu na nita, nung nanu man ing pagtamasan tamu, what we have, what we enjoy, what we possess, only comes from the generosity and the source of all goodness, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Kukwentu ku pin, e wari, minsan mag-bless kung bale. Mig-bless kung bale, ne pu karagul ing bale. Ne pu, centralize ya pa ing bale. Kaybat anya pung mig-bless ku, kayari na, detang miasawa, akung memusung karela, "Mami, Daddy, karagul na pu ning bale yu. Sinu nga ku, aku?" Na talaga naman maragul ya. At mepagal ku pung mag-bless. Ne pu? Kasanting na pung kasanting ing mansion yu, aku. Kaybat na ning pekibat na, "Ay, Among, regalu nya pu kekami niyan ning Apung Ginu," ngana. Regalu. Balu yu pu, ing tutu na niyan, mas aintindian ku nung sinabi na, "E kasi pu ring adwa kung anak atyu la Italy. Itang metung pu atyu ya Amerika. O ila naman talaga ding kinayud at kaybat pepadalang pera, bang kanita magawa ing bale. Yan naman ing tutu ita. Pero bayu ing egana-ganang ita, deting miasawa, balu da nung ninu ing kilalanan da. Regalu ne mu kekami pu ning Apung Ginu. Wa pin naman, ne po. Magpakapagal ka, wa. Magsikap ka, wa. Yang mangaparas ka pa nukarin, wa. Pero nung ing Apung Ginu e na bie keka, ala ka naman akarapat. Ne po? Uling ing egana-gana, ngana pin pung San Agustin, everything is grace. Grasya ngan ing king yan king Apung Ginu. At ninu itamu para magmaragul tamu? We do not deserve anything. What we only deserve is God's mercy and grace. And what is God's mercy and grace? It is love given even when we do not even deserve it. O ita pu ing grasya. O ita pu ing pakalulu na ning Apung Ginu. Ne po? Ala tamung pwedeng asabing deserve tamu. Ing deserve tamu mu, ing pakalulu at grasya ning Apung Ginu. Migpakapagal ku pu e, migsakripisyu ku pu e, migsikap ku pu e. Wa, migsakripisyu ka, migpakapagal ka, migsikap ka. Pero tandanan mu, dakal mu naman a taung migpakapagal kesa keka, migsikap kesa keka, mepagal kesa keka. Pero potang e na bie ne keka ning Apung Ginu, ala tamung akarapat. Bakit? Kasi ngana pung San Pablo, when we are before God, we are like beggars. Anti tamu mu pu kanung pulubi. At ing beggar nanu ya? A beggar is one who is always at the mercy of the giver. Atyu ya pu ketang pakalulu at lunus na nitang magkalub keya. Kaya naman pu, nung ing attitude tamu, egana-gana, pakikilalanan taya the source of all goodness and generosity, alang maging mayabang kekatamu. Ni alang maging matapobre kekatamu. Bakit? Uling egana-ganang yan, kilalanan tamu, ibat ngan king Apung Ginu. At ing kekatamung pagtamasan, ya pu itang gewa nang makapagmulalang bage para kekatamu. Mig-bless kung saken, aku ketang makibandi, ne po. Uling ngana, kasanting at modelu ing saken. Aku, aru, donya, talagang donyang-donya ka kanyan, bage me ing saken a yan, aku. Ne po, ilang miasawa, bage kanyan, balamu, donya kayu ampon don. Kaybat pu nanung sinabi ra, Among, talaga pung melunus ya kekami ing Apung Ginu. Kasi pu dati, ne po, ngana, mag-jeep kami mu, papara kami mu king kantu. Pota pung mumuran, mababasa kami. Pota naman mapali, makabilad kami katawan, ngana. Ne po, melunus ya kekami ing Apung Ginu. Kaya dinina na ke pu saken. O tene na sinabing, itang anak ku kasi mag-obra ya king bangko. Kaya yang sinali para kekami. Pero ing minuna nang diling kilalanan, melunus ya kekami ing Apung Ginu. E wari makanyan naman? Nanu man ing kekatamung pagtamasan, potang pupurian da katamu, nanu ing sasabian tamu? Ay, sa tulong at awa ng Diyos. Wari makanyan tamu, ne po? Sa tulong at awa ng Diyos. Pota naman makalugmuk tamu king kasakitan at mabayat ing kekatang paindalanan, paniwalan tamu, e tamu mangapaburen, sa tulong at awa ng Diyos. Ne po? Sa tulong at awa ng Diyos. O ita pu ing gewa nang Maria, Praise God for who He is, and thank God for what He has done. What we have, what we possess, what we enjoy at present comes from the source of all goodness and kindness. Alang aliwa, nune the mercy and the love of the giver. Alang aliwa, nune ing Apung Ginu. Kaya pin pu ing misa, kapasalamatan ya. Kaya kaniting banal a misa, o ining mumuna tamung diling gagawan, bayu tamu manyad, bayu tamu mag-complain, pasalamat ta pa mu king Apung Ginu. Ne pu? Uling nung bilangan ta la mu ring grasyang tatanggapan tamu, e ta mayari. Ngana pin pung Jose Mari Chan, nung e ka mipatudtud, count your blessings instead of sheep, and you will fall asleep counting your blessings. Finally, makananu tang mika attitude a Magnificat, a biasang pasalamat, kadua, at ing katataulian, paganakan nang Maria, do not look for wonders. Ing buri sabian, e ka pane manintun karetang bage makapagmulala, retang makamangha, but rather, ngana, develop the gift of wonder. Ulitan ke pu, do not look for wonders, but develop the gift of wonder. Itang e ta na panayan itang makapagmulalang bage. At potang misane tamu, kareng bage makapagmulala, a pane potang daratang, pane tamung sasabian, "Wow! Uling makapagmulala ing daratang a grasya." Ali, uling agyang karetang mangalating grasya, babie na ning Apung Ginu. Potang peisane tamu kareng dakal a grasya, pane wow mung wow, potang migpagkulub ya ing ditak a grasya, nanu ing sabian tamu, e di wow, e ka kontentu, e mu na pagmulalan, pati na retang mangalating bage. Ali, agyang karetang mangalating bage, grasya la pa mu rin den. Malati't maragul, grasya la. E ta no paintunan itang makapagmulalang bage a panayan tamu, bang kanita, mamangha tamu kareng pagkalub nang grasya kekatamu ning Apung Ginu. Agyang karetang lati-lating grasya, grasya la pa mu rin deta. A dapat tamung pagpasalamat. Dapat paniglon ta la tang the gift of wonder. Aku pin pu, e wari nyang anak tamu, simple joys. Detang medyu maka-relate ken. Ne pu? Anyang anak, simple joys. Kanita pu, agaganaka ku. Muran mo, aru, maswelu na ka. Bakit? Magdilu ka king uran. At nakang kakuswelu ka. Potang pupulay ka king dalan, mumuran, magdilu ka king uran. At kaybat potang medyu limbug bagya, e na pu kalupa ngeni, ne? Ngeni lulbug, atin kanita lulbug, atin naka-swimming pool bagya. O kaya makagawa na kang bangka. Ngeni pu lulbug, mate ka, e ne pu, uling mangalalam. Pero kanita pu paniglon tamu iti wari. Anya pung anak mi, nyang anak mi. Potang misan pu ketang arap ming bale, bilus de ing metung a makatambak a balas. Bali pu, nanu na keng kakuswelu, ikeng mikakakyalung, atin na keng playground. Bakit? Anak, pupulay keng balas a makatambun. Magdulan-dulan keng makanyan. Kaya potang muli ke pu, ne pu, ibat king pialung kilwal, anak keng pangaslang. Pero maswelu, simple joys, e gana-gana paniglon. Ne pu, itang sense of wonder, dapat e milalako kekatamu. Minsan pu minuli ku nyang anak ku. Ne pu, ibat king eskwela nyang elementarya ku. Mga bandang alas 5. Kaybat pu, maranup na ku e. Anya pung mangan ku, ngana ning inang ku, dikse, ngana, e ka pa mamangan, panayan mu no ring kapatad mu. Kanita pu e ku aintindian, karanup ku na, o ba't panayan ku pa ring kapatad ku? Maranup na ku, bisa na kung mangan. Only to realize, ngeni pu, agyang mengatua na kami. Agyang nanung gawan mi, e na ke pu miyabe-yabe, mamangan. Deng aliwa pu, atyu no king aliwang lugar. Atin na pung aduang kapatad, mete na la. Kaya pin pu potang abe-abe kaming makanyan, ikeng mitatagan. Ana ke pung kasaya. Pero kaya sabian da ring aliwang kapatad, mas mayasaya ta sana nung atyu i koya tamu ne, nung atyu i atsi tamu ne. Kanita pu, ne pu, kanita balamu alang kwenta. Ngeni, pagmulalan mu. Ne pu, lu-look forward mung abe-abe pasibayu. Siguru pu kaya neng Pasko, ganadu tamu. Why? Because Christmas is family. Ninu ring mumuna tang diling agaganaka neng magpasku? E wari ring pamilya tamu. Kaya pin pu, itang gift of wonder, dapat e de mawawala. Bakit? Potang ating gift of wonder, everything is grace. Maging grasya nga ning eganagana. Katataulian, let me end my homily, ne pu, king metung a pasibayung kuwentu. Ne pu, anyang atyu ku pa pu king university. Ne pu, atin kung kayabe madre kasiping king campus ministry office. Ne pu, metung ya pung madre i Sister Seni. Ne pu, ngenak Pilipinu. Anyway, kasiping ke pu uling counselor ya. Ining madreng ini, atyu ne pu king aliwang bie. Ne pu, atyu ne king aliwang bie. Sister Seni Puno, Puno. Atin ya pung expression. Nanu ing expression na? How nice. O, ita pu ing expression na. Balu yu pu, potang kayabe ke, mag-rounds kami king elementary department. Ngana, "Ay, Father, Father, look at the children. They are playing together. How nice." Ngana. Kaya potang kaya pu, potang munta ke king kantin, mamangan la, "Father, Father, look at the children. They are happy. They are eating together. Look at them, look at them. How nice." Ngana. Ne pu, pane makanyan. Minsan pu, memie kung retreat kareng mestra, ne pu, king kareng professors, king Baguio, makasake ke king bus, ne pu, makasake kami. Kaybat kasiping ke ngana, "Oh, Father, look at the mountains," ngana. "Look at the greeneries. How nice," ngana. "Ay, Father, Father, look at the flowers. They're so cute. How nice," ngana. Paneng makanyan. How nice, how nice. E gana-gana pagmulalan na. Minsan pu nyang atyu ke king eskwela, minuran masikan bandang alas 5. E palwal no pu ring estudyante. E la miuli-uli, uling aneng kasikan a kasikan ing uran. Uling kasiping ke pung kwartu, minta ya ngana, "Father, Father, Father, it's raining so hard. How nice," ngana. Mebuisit ku. "Sister, len mu ring anak, e la pu makauli-uli. Uli na ning masikan a uran. How nice na kang how nice," aku. Linawe na ku ngana, "Father," ngana, "e wari, agyang nanu ing panaun at sitwasyun, atyu ing Apung Ginu," ngana. "How nice," ngana. E ku pu mekabulat. Mipakarine ku. Agyang nanu pa ing sitwasyun at kabilian, atyu ing Apung Ginu. How nice. Mekad pu pakalukluk ko ken, atin tamung miyayaliwang paindalanan king bie. Siguru, atin kong problema, how nice. E ka pa mekabayad utang mu, how nice. E ka pa mekabayad kuryente? How nice. O kaya danum? How nice. Mikawani kayu, ikayung mitau? How nice. Agyang nanu pa ing kabilin at sitwasyun, itang sense of wonder, regalu ita. Uling agyang nanu ing kabilian tamu, how nice, uling ing Ginu atyu kekatamu, kaya pane tamung pasalamat king Apung Ginu. Kapatad, neng atyu ko ngeni at sinimba, ing asabi ku kekayu, how nice. Amen. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu at tana, kareng balang panalangin at kayadwanan, ing pakibat ta pu, Ginu, datang na ka, antimong tagapagligtas mi. Para karing kalili ring apostol, ding obispu at ding pari, miyabie karela ing upayang mamatawad kasalanan, pagmalasakitan de sanang gampanan iting kasuyan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para karing atyu king upaya, tagkilan no sana kaisipan, ban itaguyud da ing sablang mayap. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para karing sablang daralan kaligaligan, mikabus la sanang mitmung pakalulu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Para kekatang ngan, dasnan na kata sanang magbante para king keyang panyatang, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, datang na ka, antimong talapagligtas mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupaya at alang anggang Dios, pakiramdaman mu sana ring kekaming kayadwanan a lalapit mi keka ngeni at manggaman king alang angga. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa ring kekaming panalangin at ain a lalapit mi king altar mu, ngeni at mangga man king alang angga. Ing Ginu yang mantabe kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inya ing amanu mu a king kapamilatan na lelangan me ing metung sikluban. Inyang tinubud me ban maging talapagligtas mi ampong talapanatbus. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at abe-abe ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, sibul na ka ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pirasu ne, binye ne kareng disipulus na at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pesalamatan na ka at pinuri, binye ne ing kalis kareng disipulus na at ngana: Kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan yu kanaku. Ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi mu naman pagamuan mung ikami ngan misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, ing tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing kekang Santa Iglesia king pamanimuna nang Leo, ing kekaming Santo Papa, i Florentino, ing kekaming kaluguran Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emerito, deng sablang pari, magpari, at lalung-lalu na ing mabilug mung pamilya at komunidad a pakamalan keti king parokya nang Apung Monica. Ganakan mu la naman pu, o Ibpa, ding kapatad ming minuna nang pepainawa at atyu na siping mu. Tanggapan mu king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu na ning Dios, kambe ring sablang apostoles at santos, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun papurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Abe-abe ta pu ngening maus king Ibpa tang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas alang kasasangkulan king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me't bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu yang mantabe pu kekayu ngan. Pakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan na pung Kristo. Kapayapan kekayu ngan. Kaluguran kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Korderong milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itang mekumbira't tanggap king kayang banal a komunyon. Itamu ngan, Ginu, manana sana king pamananggap tamu kaniting katawan at daya nang Kristo, sadsad na kata sana angga king bie alang angga. Katawan nang Kristo. Paganaka pu, para king solemne at aregladu pamananggap king banal a komunyon, panayan taya pu ing go signal na ning kekatamung usherettes para patalakaran na katamu ban magpila papunta king pari o EMDC. Para karing sisimba tamu pu na atyu king kilwal, ing communion lane tamu pu, tuliran at magpila tamu aduang pilan arapan da ring payung a maragul. Salamat pu. Mula sa ating paggising, may liwanag na magniningning. Nadarama sa ihip ng hangin, hudyat ng kanyang pagdating. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kanyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtasan'y naghihintay at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang pagdating. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang pamananggap mi king sakramentu mu, dagdagan nang lalu ing sikanan mi, ban king panyatang ning talapangabus mi, matampa mi yang salubungan karing dapat a mayap, at pangaintuliran tanggapan kaya ing ablas ning kanwanan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pasibayu pu, dakal a salamat king pamanagun tamu kaniting misang kapitung aldo, kayantabe da pu ring kekatamung offerers para king aldong iti. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu, dakal a salamat kekayu. Mikit-ikit tamu pasibayu bukas para king kawalung aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi. Ing Ginu yang mantabe kekayu. At bendisyunan na ko ngeni at ning pamilya yu ning mayupayang Ginung Dios ning Ibpa, Anak at Espiritu Santo. Metanan ngan pu king kapayapan, midaun ne ing banal a misa. Benging Dios pu, dakal a salamat kekayu ngan.